ati we hindi amorona na mutumia wake kimwiriri ahuagia na kanua akajuri is it crazy kana atia Pasta Susan nuato tigate mriga he Gai okoneko oxygen carbon dioxide so hediria wahihia oxygen ri ithiaga igatwara thakame nigetha thakame cere twarikanire atiriri nawe ngugi wa karanja na mwiroreri sex is about blood flow wena weka uguo ri maundu mana ni mekikaga wa mbere oxygen ino wahihia mundu ubati kuhihia na kiri na maniuru oxygen ino wahihia ri twaturikanire ko ni mundu nigetha kiga giake kirugame no makakorwo na nitric oxide na nitric oxide yo tukumimatha kumana na riera riri uramihe uguo sawa so mundurume wakeragia kuhihia na hinya na nikyo ahihagia na hinya makiria hindi rathi kurikiriria hindi rathi kukinya ejaculation hindi ahihagia na hinya makiria try and breathe in na maniuru maku it calms you down number 2 it helps higa kanua higa kanua mwaga woneke no ahihia na kanua ni ta mukoroko kanike mundu eragwo ituko no korwo niguo nikyo gituma mundu mtakitari gwitwa aititwo yes so maundu mere ni mekikaga wa mbere it comes wanga ingoge wanga ni urikire riu thini mutumia nake angimenyera ku tengiro kiumaga na ndireko Nita point hiyo na nikijira mutumia atiriri breathe in out concentrate na haria uguo unake unawe ri kiga giaku gikuigua thithi tarora text sokera ringi ni ndireko nawe raingira uguo kiumaga kugo ndihana ta ndiragutindika nja nawe toreka nja uguo ngaga nimenyerete ndeto turakihitia ye ado nikio wiga we bwaganu use your nostrils number 2 it makes you concentrate ni ukora wona concentration mahana atia namo of course message urathikiriria muri uri uraigua utie gwiciria horo maundu mangi ndigithia urathi gwiciria horo wa mimera atia wi haria urathikiriria ukaigua uria thakame wera cera uria mikihe wera hinguka uria urathwathwo uria kawagithaka ubati kurekereria thi kawathaka ndwambe utige kama betige ngwamire haha ukathi ino urahigita oguo ikai tu kwa andu aitu intimate kidio mutumia ucio ri aekonera gubatara ena undu abati gukorwa gikana ni nguragia guthiora muthe of course tondu riri we ni araigua wega uri otekaga undu ni tondu ndaraigua wega just think about it ungikorwo ndurenyegenyia ri ni tondu nothing you're feeling you're not feeling anything na ninge kwena ona o mara exaggerate ninge makenyegenyia muno magatumba nginya muthia akora njira